Dari jam 10 malam sampai sekarang jam setengah 7 pagi. Alhamdulillah ini iPhone XR mati total udah normal. Ini iPhone 11 mati total. Ini iPhone 11 swipe mati total. Ini iPhone 11 setiap 3 menit restart. Sekarang semuanya lagi di running sebelum dikirim ke yang punya. Ini iPhone XS lagi dalam pengerjaan. Jadi gitu ya teman-teman, kenapa ruko saya selalu buka sore atau maghrib, karena ya gini kerjaannya. Oke, makasih ya.